Abataka nibagira ngu omuntu ogu abaire ataine nshonga yoona nabo kwonka nibateekateeka ngu obuzibu bwona bureetsirwe amabanja agu abaire aine kuruga omu banka zitari zimwe na zimwe garikwingana miriyoni ishatu. Ekyo kihwere aho kuhitsya ekindi ekirikurataho nk'okucondooza oku kuriba nikugyenda. Hariho ekirengire aho? Kwonka omu kwehanika kweye atsigire ekipapura kirikworeka ngu amabanja nigo gaamwita. Tihaine kintu kyona kyona ekyamwita kureka amabanja. Yaagamba taine nshonga na famire ye kwonka amabanja gamubaireho maingi agarikwingana na miriyoni ishatu n'emitwaro mushanju na mwenda na rukumi. So ezo esente nizo zaatuma yaakora ki? Yaayeita. Abaine buraaka zimwe n'otundi tubanja banja tukye tukye ngu kaabaire naamubanja nk'emitwaro nk'etaano ziba zitari sente nyingi z'okweyita kwonka ningira ni sitaane yaarwana. Ogu ayehanikire omu kanisa ahu atwire naakorera nk'omukyebezi ngu kandi bamwe abarikukora aha kanisa egi nibagira ngu abaire aine amabanja g'ekanisa kwonka abaire aine sente nkye ez'ekanisa ebaire neemubanja. Munonga mingi amabanja n'aga banka na munonga obu banka obwayizire ngu manya ni buraaka nibuuha obukuba nibuhora sente bukabanza omu sande emwe. Obu obubanka nabwo nabureebamu nareebamu buraaka nareebamu nangwa na n'obundi burimu bwa kafuna nabwe hariho abantu abarikukora ki abarikumubanza. Hati ku naamara kureeba ebyo, nteire nanka nteire esimu ya OC Mabona Police Post kwonka nanka ngira ngu ari omu kyaro bagira bati muteerere ahari abiri. Ku mbateerera ahari abiri bagira ngu nabwo nobu waatumanyisa kwonka ogumizemu oze Mabona Police Post nanka obamanyise ebintu oku byagyenda. Abataka baajumirira ekikorwa ky'omutaka ogu akozire kandi n'abeebembezi bajumiriire abantu abarikuhora abantu bataahi baabo sente barikureeba ngu tibaine h'okuziiha. Akaire aka ninsaba abantu bagume babahereze grace period, omuntu yaaba aine eibanza wareeba ryamuremerera muherezeyo obwire mwongyereyo nk'okwezi kumwe kugira ngu arondereho sente zaawe azikuhereze. Kwonka kuguma noija nomuribatirira akasheeshe abamwe nimwija n'ekiro mukuza kukwata ngu n'abantu, tori musirikare kwonka ahabw'okugira ngu okahora omuntu sente Oija orikwenda ngu okwate omuntu ou wakozire ki? Ou wahoze sente. Mbwenu nkabe ninsaba nk'omuntu yaagira ekizibu abanze arebe abantu abeebuuzeho kukira okukora ekintu nk'ekyo. Kandi ekindi ngi ekirikureeta ekyo ni nk'enshonga omuntu hariho obu akugambira mutaahi we waaza omu kyaro agyenda namugambuura. Abataka bayoreka obutashemererwa na Pooriisi ahabw'obutafayo bwanyima y'okumanyisibwa aha nshonga egi kwonka rdc Yaagira ngu eki nikireetwa obutagira abapooriisi barikumara. Okukyererwaho kwa pooriisi kuhika aha n'eby'okuteekwa kwija nabyo. Bimwe omu by'okuteekwa kwija nabyo neija n'embwa ya pooriisi erikubanza yaakagiiriza. Nibaija n'obu oine ekishaho eky'okwija kutesitinga nainga kukyebera oku haakuba haine abamunigire. Gashakwa Felix Nduhuura.